also your MC for today. Today we will start with a celebration on handing over of artifacts of Ban Che period from the U.S. Embassy Bangkok to Thai government, represented by the Ministry of Culture and the Fine Arts Department. It will be followed by a short press conference, then the keynote speech by the Deputy Assistant Secretary of State, Mr. Rafiq Manzoor. Then in the afternoon, we will dive into critical discussions on national and international legal provisions to prevent crimes against heritage and on ethical acquisition of art and antiquities in the museum sector. We are fortunate to have several international experts in the field joining and sharing their views with us today. So without further ado, I would like to invite Mr. Phanongbut Chantarakshon, Director General of the Fine Arts Department, to give a recorded remark to invite the ambassador. จะขออนุญาตขอโพเดียมขึ้นด้วยนะคะขอนะคะขอทางทีมพิพิธภัณฑ์ขอโพเดียมขึ้นด้วยค่ะหรือทางทีม PR ขอโพเดียมขึ้นด้วยค่ะเป็นชั้นอธิบดีค่ะเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายราฟิแมนชัวร์รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาคณะท่านโรเบิร์ตแฟรงค์โคเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคุณเออร์เนสโตโอโทเน่ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกคุณยูซอนคิมผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโกระดับภูมิภาคกรุงเทพมหานครสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวันหวังสุขโกศลเป็นอย่างสูงที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งคืนโบราณวัตถุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในวันนี้จริงๆแล้วประเทศไทยและชาวไทยก็ถือว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมิตรประเทศที่ดีของเรามีความร่วมมือกันในทุกด้านแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็ยืนยาวมาเป็น100 ปีแต่ว่าในหลายปีที่ผ่านมานี้เราเพิ่มความร่วมมือทางวัฒนธรรมมากขึ้นการกลับมาของโกลเด้นบอยเป็นความสุขสำหรับประชาชนชาวไทยไม่ทราบว่าทางอเมริการู้ไหมว่าขณะนี้มีคนเข้ามาชมโกลเด้นบอยแล้วกว่า100,000 คนภายในเวลาไม่กี่เดือนเมื่อวานผมได้มีโอกาสพบคุณจอมกายพันธลักษณ์จักรเมฆซึ่งถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จการนำคืนโกลเด้นบอยสู่ประเทศไทยเรามี MOU ระหว่างกรมศิลปากรและก็ตัวนี้ซึ่งจะให้ความร่วมมือทางด้านความรู้กับบุคลากรด้านการแลกเปลี่ยนและการยืมโบราณวัตถุตลอดจนเรื่องต่างๆผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้ค้นคว้าศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันต้องยอมรับว่าโบราณวัตถุต่างๆนั้นเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เป็นประโยชน์แต่จะดีที่สุดที่โบราณวัตถุเหล่านั้นได้กลับมายังแผ่นดินแม่หรือแหล่งกำเนิดซึ่งในหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้ช่วยทำให้สิ่งนี้เป็นจริงแล้วก็ยังคงมีโบราณวัตถุอีกหลายรายการที่ถูกนำออกไปจากประเทศไทยในอดีตปัจจุบันคงไม่ค่อยมีเหตุการณ์จากในอดีตอีกแต่ว่ายิ่งถูกนำออกไปนานเท่าไหร่การติดตามคืนก็ยิ่งยากเท่านั้นประเทศไทยก็ไม่สามารถจะทำได้ฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ในการส่งคืนโบราณวัตถุจากแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงซึ่งเป็นมรดกโลกก็ต้องขอบคุณทางสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านไม่บอกเราก็จะไม่รู้ถ้าท่านไม่คืนเราก็จะไม่ได้แต่วันนี้เมื่อท่านตรวจพบแล้วท่านคืนผมในฐานะที่เป็นอธิบดีกรมศิลปากรต้องกราบขอบคุณท่านโดยภาระหน้าที่แล้วก็ต้องขอบคุณในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งเวลานี้โบราณวัตถุก็ได้กลับคืนมาสู่ที่ที่เขาควรจะอยู่ก็ไม่ทราบจะขอบคุณยังไงครับคำขอบคุณคงมีไม่หมดขอบคุณสำหรับอดีตขอบคุณสำหรับปัจจุบันแล้วก็ขอบคุณสำหรับความร่วมมือในอนาคตรวมทั้งยูเนสโกกรุงเทพรวมทั้งโฮมแลนด์ซิเคียวริตี้คุณอรสาและทุกท่านที่ร่วมมือกันมาโดยตลอดมากกว่าคำขอบคุณก็คือเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวอเมริกาที่มาทำงานหรือมาเยือนประเทศไทยจะได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันมากๆแล้วก็จากตอนนี้ไปถึงวันอาทิตย์เราจัดที่อยุธยา4 วัน 1 วันก็เจอพวกท่านไปเที่ยวทราบว่าวันพรุ่งนี้ทางอเมริกาก็จะมีโครงการร่วมกับเราที่วัดชัยวัฒนาในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็แบบนี้ผมเชื่อว่าได้เวลาเหมาะสมก็จะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้ให้เกียรติที่กล่าวมอบโบราณวัตถุจากวัฒนธรรมบ้านเชียงต่อไปตามลำดับขอบคุณครับGood morning. Minister of Culture Siwan, Honorable other distinguished guests, it's a great honor to be here with you today in this magnificent National Museum here in Thailand. I can think of no better place to mark this International Day against illicit trafficking in cultural property. This is truly a special museum. In 1966, an American college student, Stephen Young, was coordinating field research for his senior thesis on northern Thai politics in Udon Thani. And one day in Anjan village, he tripped over a tree root and fell over a partly buried ceramic pot. Stephen presented the pot to his host, Princess Hamkip Junpal, who immediately recognized that it was unlike anything seen before. She alerted the Thai Fine Arts Department to the find, and 1 year later, the excavation of this area commenced. The cache of pottery, jewelry, tools, and other artifacts recovered subsequently helped to rewrite the history of Southeast Asian civilizations. Many Thais and Americans share a belief in fate or destiny or in Chok Chakra. Call it what you will, it
was almost an unbelievable stroke of luck, exceeding quite literally all on the discovery of a lifetime. We have no written documentation of the people of Montana who created their amazing works. Yet they continue to speak to us across centuries through the innovation and timeless artistry of their design. They are some of the most recognizable ancient artifacts in the world. The familiar swirling and geometric motifs seem almost modern and contemporary in their brilliance and vibrancy. Today, on behalf of the U.S. Embassy in Bangkok, I'm delighted to announce the repatriation of 4 individual artifacts from Montana and other sites in central Thailand. These comprise a fire clay vessel, a bracelet, 2 cylindrical rollers of yet undetermined use. They were found in the 1960s and later presented to an American soldier as a gift. My God. The soldier brought these items to the U.S. Embassy for safekeeping, motivated in part, we believe, by the fact that Stephen Young's father was Lieutenant Todd Young Jr., who had been the U.S. ambassador to Thailand. Since then, these items have remained in a carefully maintained environment at the embassy. However, when we looked at them and saw them and began to think about what they were, we realized they were not in the right place, that we needed to bring them home. And now is really the right time to do that. Particularly as the U.S. government has made significant steps in recent years to proactively return cultural objects around the world back to their rightful owners. So working in collaboration with the UNESCO Regional Office, very grateful to UNESCO, we approached the Thai Fine Arts Department, which is an extraordinary partner to the mission. We're very grateful for all the work they do. The Ministry of Culture. We talked to them about returning these on-chain artifacts. We hope that these items will contribute to further study and understanding of one of Southeast Asia's most important societies from many centuries ago. We also recognize this is an opportune moment to do so because of today's seminar marking the 54th anniversary of the 1970 Convention on the Means of Prohibiting and Preventing Illicit Import, Export, and Transfer of Ownership of Cultural Property. We hope this event will raise public awareness on how the theft, looting, and illicit trafficking of cultural property that takes place in every country robs people of their culture, identity, and history. And among today's keynote speakers, I'm very pleased that our U.S. Deputy Assistant Secretary of State, Keith Mansour, will share his insights on this issue. And I know he enforced the commitment of the U.S. government to continue repatriation of any object that we become aware of that belongs to another country, to another society. The U.S. Embassy will continue to support the repatriation of major cultural artifacts that symbolize Thailand's rich heritage. Earlier in May this year, we returned the extraordinary Golden Boy, standing Shiva, and then the other female statues in the Metropolitan Art Museum in New York, as we heard They're now safely back at the museum. And I have to say, I also had an opportunity to visit Golden Boy, and it is so beautifully placed, so well taken care of. I know that it now feels good at home here at the National Museum. Tomorrow, the Embassy's deep commitment to Thai culture continues. We will wrap up a major conservation project from the 17th century Wat Chai Wakanara and the UNESCO World Heritage Site on India. Very active assistance that the U.S. Ambassadors fund for cultural preservation. And this ceremony will culminate with a clothing performance and a spectacular show on Royal Thai. I want to commend the Royal Thai and in particular the Minister and her team and the Finance Department, as well as UNESCO, for their support and dedication to combating the illicit trade of cultural property.
Their cooperation is truly the model of commitment to the 1970 convention we celebrate today. We hope this will inspire other UNESCO member states in this region and across the world not yet part of this important convention to ratify it as well. We cannot solve the illicit trade in cultural property alone, but working together, we can safeguard our precious cultural heritage for future generations of Thais, Americans, and people all over the world. Dr. Rana Aguiga. Thank you, Excellency Robert Franco, the Ambassador of the United States to Thailand. Joining this event to congratulate the Thai government, UNESCO would like to pass a congratulatory remark from Mr. Ernesto Ottone, Assistant Director General of UNESCO, on the occasion of this ceremony and on the UNESCO International Day. Basically, this trafficking of cultural property goes to the heart of the UNESCO International Convention on the means of prohibiting and preventing the illicit import, export, and transfer of ownership of cultural property has now been ratified by 147 states. Ratification enables states to benefit from an international and coordinated response to illicit trafficking in cultural property, as well as the promotion of its return and restitution. It also provides a platform for regional and bilateral negotiation in this field. Furthermore, under the Convention, countries can benefit from technical and financial support for the establishment of preventive measures. This event today is a testament to the commitment of the US and the Thai governments in working closely together to establish new forms of agreements for the return of cultural property. I look forward to the continuation of this strong bilateral cooperation in the spirit of the 1970 Convention. This cooperation also aligns with the Monterrey 2022 Declaration, which calls for an open and inclusive international dialogue for the return and restitution of cultural property to countries of origin under UNESCO's aegis. This seminar this afternoon will provide a platform for open dialogue. Fighting illicit trafficking of cultural objects is a long process, and it requires multi-sectoral coordination, development of adequate legal framework, as well as increased professional capacity of both institutions and individuals. UNESCO brings together a wide range of stakeholders from international partners such as the International Criminal Police, organizations support the United Nations Office on Drugs and Crimes, and the World Customs Organization. Together with national authorities, experts, and private bodies, we are building this new way of understanding what means to return illicit. I am pleased to note that the Virtual Museum of Stolen Cultural Objects, which aims to raise public awareness about the illicit trafficking of cultural property, will be launched by UNESCO in 2025. It will use advanced 3D and virtual reality technologies to create a global platform dedicated to stolen cultural property, restoring the right of society to access, experience, and recognize their heritage and what is missing. As we mark the International Day Against Illicit Trafficking in Cultural Property, let's continue to step up in collaboration with the safeguarding of the rich cultural heritage of humanity. Thank you. Distinguished guests, and I would like to next invite Ms. Yun Kim, the Regional Director of UNESCO Regional Office in Bangkok, to grace the occasion with a congratulatory remark, please. Excellency Sugawan Sukhati Minister
Minister of Culture of Thailand, Your Excellency Robert Rangoda, U.S. Ambassador to Thailand, Your Excellency Robert Faye Sword, Deputy Assistant Secretary of State of the United States, Ms. Yutika Isarampumna Ayutthaya, Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Culture of Thailand, and Mr. Panampu Chantarakut, Director General of